Oh, molweni nonke ke bethuna negama lika Yesu Kristu saratha umfundisi bathanda ucwasi lo kunento nje endifuna ukhe ndithethe ngayo nje ngaleli xesha eli kunento endiyibonayo endiyiqaphelayo eyingxaki apha in the body of Christ nakuthi thina abantu basindisiweyo okanye thina abantu abafuna ukwakha ke ubuhlobo nobudlelwane kunye noThixo. Le nto ndithetha ngayo ke yindaba yokubana umuntu athi ngexesha seyilapha ngaphakathi kuYekristu Yesu ufumanisa ukuthi usasokola ukuthi akwazi ukugqitha kwizinto ezizizona bezimsokolisa empilweni yakhe. Ufumanisa ukuthi noba esindisiwe lo manisiwa okokoko. So ndifuna uphendula lo mbuzo onjalo ukuthi kuzokusenzeka ntoni kulo muntu lo unjalo, nokuthi ke angenza kanjani, ndimnikeze nje ezo tips ezimbalwa ukuze akwazi ukuthi akwazi uyoyisa lento esengqondweni yakhe. Okubalulekileyo kumele sazi ke bazalwane into yobana njengoba singabantu nje kunezinto eziyezibetheleleka apha engqondweni yethu. So ezaa zinto once zabetheleleka engqondweni yethu kunzima into yobana zikhawuleze ziphume ezaa zinto eziya. So which is ke ngoku iBhayibhile noba ndingamamkela uYesu iyasixelela iBhayibhile ngokuthi we need to renew our mind okanye sitransforme ingqondo zethu, zitransformeke zitshintsheke ingqondo zethu, kuhlaziyeke ingqiqo yethu. So ukurenewisha into mos ukuyenza ntsha again. Now uThixo wasinikeza ingqondo engcwele engenasono engenachaphazela sono, but ke ngo imeko esikhulela phansi kwazo abemhlabeni zisenze sasifunda isono, sasazi isono more than ukwazi uThixo nokwazi ubunzulu bukaThixo. Now ke ngo ezaa zinto the more zibetheleleka apha engqondweni yethu, ezaa zinto mos sasidlala kudala zootata nomama nondize, yonke laa nto lenza zenzekela ngomjolo ke lo mntakaba. Ezaa nto zootata nomama nondize zakudala, hide and seek mntakaba, ufumanisa ukuthi ngophaya kubetheleleka into yomjolo naxa kuncokola zichome zibetheleleka into yomjolo. So laa nto iyahlala iyongena at the back of your mind okanye ingene in your memory okanye ingene kule nto kuthiwa yi-subconscious mind. Laa nto ingqondo yesibini lena ingqondo esebenzayo ekwenza ukwazi ukuthatha ii-decisions apha ebomini bakho. So iyangena iyohlala kuloo ngqondo leyo injalo, uyayiprogram ingqondo yakho xa uthi udle isono okanye uncokole ngaso isono too much. You program your mind ukuthi ingqondo yakho ikwazi ukuthi xa kuthe kwenzeka into enje kuzokwenzeka into enje nakanje nakanje nakanje. Like for instance if uyiprogramile ingqondo yakho into yobana ndakwenza umzekelo ngomjolo kuba into ke exhaphakileyo mntakaba, uba uyiprogramile ingqondo yakho into yobana wena ungusisi mawuhlale attracteka ngabantu abaneziphika mntakaba ne-six pack yabo into ezinjalo. So uba uyiprogramile ingqondo yakho waquma yona umfana ngase ngijole naye umfana onjalo, noba sowusindisiwe ke ngoku mntakaba, laa nto oyiprogramile engqondweni yakho ihlala ihleli yona. So xa ubona laa mfana unjiyana ke unazaziphika nala six pack mntakaba, ingqondo yakhe automatically iyakuxelela ukuthi nanku umuntu ongayi-potential ntontoni ya-boyfriend yakho okanye ongayiba yi-boyfriend yakho. So nakumfana ke ngokunjalo ubana ubona amantombazana nohlobo oluthile lamantombazana alithandayo okanye walibethelelayo engqondweni yakhe. So once abone lo ntombazana enjalo, automatically ingqondo yakhe imnikeza ukuthi nansi opportunity ungayisebenzisa le opportunity ekuthini ukwazi ukuthi ujole nalena intombazana. Same thing ke nakwezinye izona njengobusela mntakaba, if ingqondo yakho ayiprogram ukuthi xa kuthe wabona nje i-opportunity awukwazi uyiyeka wena, wabona nje into phayana kukho umuntu ayibekile into yakhe phaya eceleni, uqomba nansi opportunity ndiyakwazi uyibala into le. So even so sindisiwe ngolaa nto le wayiprogramile wayifaka engqondweni yakho ihlala ihlele engqondweni yakho. So whenever ubona opportunity wena uva ungene nje kulo opportunity leyo ukwazi ukuthi uyibe into even though sowusindisiwe. So same applies nakwezinye ke izono ke ngokunjalo. So kwenzeka loo nto leyo it's how you programmed your mind ungekasindiswa okanye ngexesha ubuyicingisisisa le nto uyiplana, ngexesha uyicingisisa uyiplana le nto le uyayibethelela engqondweni yakho. So ingqondo yakho izokunikeza loo information ke oyikhangelayo okanye oyilangazelelayo. Okokoko ke mntakaba izomane isipop up laa nto ithi nasi esisona ungasenza kanje nakanje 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 nakanje. Yeah. So like for instance into ekhe yandisokolisa khula apha entsindisweni yam
into yobana ndandiyiprogramile ingqondo yam to see i-opportunity yentombazana. Xa ndibona intombazana iqomoke le ntombazana lena ndingayi-atheka ngolu hlobo nolu hlobo okanye ndiyayitekelisha ngolu hlobo nolu hlobo, xa ivela ngolu hlobo ndizothi kanye, xa ivela ngolu hlobo ndizothi kanye. So ke ngoku ndiyeva ke ngoku ndibona intombazana ndeve ndiyazi ukuthi lo wani ndingamwina ngolaa hlobo nangolaa hlobo nangolaa hlobo ngosendisindisiwe. So ufumanisa ukuthi ke ngoku usatana undihlasela ngaloo nto leyo injalo just because ingqondo yam ndayiprogram ukuthi mayicinge ngolo hlobo elinjalo, ingathi xa ibona intombazana ibone isidalo sikaThixo nentyatyambo kaThixo nazo zonke ezaa zinto ezinjalo. Now ke ngokwadingeka ke ngoku into yobana ke ngoku ndiphinde ndireprograme ingqondo yam, ndiphinde yihlaziye again ingqondo yam ukuze kuzosuka la information indala ndifake information entsha. Yenzeka kanjani ke ngoloo nto leyo ukuthi ndikwazi ukukhupha le information indala ndifake information entsha? Ndaye ndancedwa ke kukufunda ilizwi likaThixo, ndilikhole njengoba linjalo ilizwi likaThixo. And eyona nto yandinceda ngamandla kukuzi understand into yobana ndibaluleke kangakanani na, ne-reputation yam futhi ibaluleke kangakanani. Xa ndithetha nge-reputation ke ndithetha ukuthi indlela endaziwa ngayo ngabantu ibaluleke kangakanani na loo nto leyo injalo. Ndandingazi-understand ezo zinto ezo before ngela xesha ndansafake la information wrong engqondweni yam. So kwakuba easy ngokuthi ndizilahle izo zinto zo-reputation nezo zinto ezo zokuzibona ndixabisekile nam ndingayi-understand nobana ndixabisekile in fact ngoba ingqondo yam yayigcwele udoti ndiyibe ngolaa hlobo elinjalo. Naw ke ngokwanyanzeleka ukuthi ndiziqale phantsi ke ngokuthi ndifunde ilizwi likaThixo, ndizifumane ukuthi kahle kahle ndingubani na apha kuThixo futhi ndibaluleke kangakanani kuThixo futhi ndixabiseke kangakanani na apha kuye ke ngokuThixo. So ezaa zinto ezabuilda kancinci ke ngoku ukuthi ndikhule ukuthi ndizazi ukuthi ndingubani na. And then ke ngokuphuma laa nto yobana mna ndiyiplayer okanye akho ntombazana inondohlula ngoko kungena into ethi ke ngoku apha engqondweni yam, no man, xa ndibona intombazana funeka ndi-understand into yobana laa ntombazana isengxakini idinga uthando lwam nokuprotektwa ndim, not ukuthi ndiyilimaze ndibudistroye ubomi bayo. So mna ndibekwe nguThixo apha ukuze le ntombazana ikwazi ukuthi isindiseke okanye incedakale le ikhule more apha kuThixo, hayi ukuthi ibe ndim futhi ozoyiwisa okanye ayibuyisele back ezweni okanye ayiqhubele ukuthini yenze isono loo ntombazana. So I am here as a man, yabona into enjalo. Ndandingekazazi ukuthi ndiyindoda ke mntayaba ngelo xesha elo ukuthi ndixabiseke kangakanani as indoda kaThixo okanye as umuntu odala waba yi-male nguThixo. So ndathi ke ngoku sofunda ezo zinto ezo ukuthi hayi man, uThixo uyixabisile into ekuthiwa yindoda, uyixabisile uThixo into ekuthiwa ngutata, and futhi izinto yenza namhlanje iza kukhosta in your future. So xa ndizifunda ezi zinto ezo zonke ke ngondabona okay, so ndibalulekile mos up, and into isigqibo ndisithethayo ngoku nento endiyenzayo ngoku iza ndikhosta kwi-future yam. So it's better ke ngoku ndivula ingqondo ke ngoku ndi-understand ukuthi no man, andikwazi ukusenza esisono just because esisono simnandi sizandinikeza i-pleasure yomzuzwana okanye sizandinikeza ubumnandi bomzuzwana, kodwa emva koko iba ziinyembezi zodwa nobubi bodwa ne-future yam iye itshabalala. So ndandizozifunda ke ezo zinto ezo ezinjalo, which is ke ngoku ndireprogram ingqondo yam ke ngoku ndiyibuyisela ingqondo yam ukuthini ibuyele kwimeko yokuba icinge ngale ndlela uThixo andibona ndiyiyo, nokucinga futhi ngale ndlela uThixo afuna ukuthi ndicinge ngayo, hayi le ukuthi ndicinge ngokwehlabathi nangokwesono. So ke ezaa zinto ezayo zandinceda ukuthi ireprogrameke ke ngengqondo yakho. So ndicinga ukuthi ke nawe ke mntana sekhaya uyayidinga loo nto le ukuthi uyenze enhlizweni yakho, because xa ucinga kakhulu ngento uzohlala uyibona loo nto leyo. For example, ndithanda ukwenza umzekelo ke xa uthenge imoto, if uthenge imoto yakwaToyota, ngesenza umzekelo nje iToyota, ivan yakwaToyota, so xa uthenge loo moto leyo ivan yakwaToyota mntakabawo, uthi nobubuka ungaziboni bazininzi apha endleleni ngoezivenizi, once uyiqhube ngokwakho laa moto leyo uvoqela ubomba tyhini nansi le moto ifana yam, nantsi enye imoto efana yam, nantsi enye imoto efana yam. Okanye bakhona umzalwane okanye umntu othenge imoto okanye brother okanye sister wakho othenge imoto, uqala ubone apha endleleni, uhlala uyibona apha endleleni okokoko just because iprogramekile ngengqondweni yakho ukuthi kukhona imoto enje kabani, imoto enje ngale. So which is ke ngoku inamandla into ocinga ngayo nento noyibona okokoko okanye spend ixesha kuyo okokoko. So kubalulekile ke ngokuthi uspende ke ngoyixesha ekuthini ubone uThixo nokuthi ubone izinto ezinonceda abantu bakaThixo emntwini. So endaweni yokuthi ke ucinge ngesono, xa ubona intombazana okanye ubona loo nto leyo imbi, ubone ukuthi ngingakwazi mani ukuthi ndimncede loo mntu lo. So xa ucinga ngalo hlobo elinjalo ukuthi you are here to help and to serve omnye umntu, into ezinjalo, so ingqondo yakho ngoyihlala ipop apha ngokunikeza i-opportunities ukuthi ungamnceda mani lo mntu lo, endaweni obuyibele 5 rand yakho
ngcono umbekele ungayibuzise ngayo le 5 rand lena ngoba uzoba ngumuntu obalulekileyo noxabisekileyo xa ungayibanga le mali le. So which is ke ngoku ingqondo yakho ihlala ikunikeza ngayifeeda ke ngoku i-information eyilento oyiprogram leyo uyifaka kuyo ingqondo yakho. So ke kubalekile ngokuthi uyiprogram ingqondo yakho ngokuthi ke ufunde ilizwi likaThixo, and then into oyifundayo elizwi likaThixo uyikholwe uba iyinyani la nto ithethwa lela lizwi likaThixo, and then xa uyikholwe uba iyinyani la nto ithethwa lizwi likaThixo ibetheleleke engqondweni yakho, umeditate ngayo. Ndiyayithanda kakhulu le ndawo yokuthi umeditate ngalo ilizwi likaThixo, uhlala uyicinga le nto le, uhlala uyicinga le nto le. Andiyazi uba bendifunda ngenye imini incwadi kaPetros okokuqala, ndiyifunda kulaa Bhayibhile kuthiwa nguNdikhoyo. Ingathi uPetros okokuqala chapter 1 ndisekho sure uba yeyiphi na, kodwa uPetros uba uthi sasigudlana naye uYesu ngemihlana mntakaba, so which is lo Yesu wayiphila apha phakathi kwa, uyayibona uPetros le nto le. So ndathi ndisoyibona le ndaqoma tyhini Nkosi yam, nam ndifuna uThixo ndigudlane naye mntakabani, kube mnandi, ndimane ndigudle kanje apha kuYesu nje, kube mnandi ndihlale in the presence of God. So laa nto inje ke ngoku umane ucinga ngezinto ezilapha eBhayibhileni, umane uzihlekela wedwa, umane uzincumela wedwa, uvume mnandi ba ilizwi likaThixo. Ezaa zinto zincede ekuthini zikudirected to your goal ke ngoku, okanye zikudirected to le nto yokuthi ke ngoku ufuna ukwakha ubudlelwane kunye noThixo wakho umdali wakho. Amen. So ke ibiyiloo nto leyo nje bendifuna uyisharisha nje ukuthi kubalulekile ukuthi uyireprogram ingqondo yakho after ungenile entsingisweni. Xa ithi iBhayibhile usisidalwa esitsha, manye uyindalo entsha ngoxa ungene kuKristu, njengoba sitsho incwadi yabeseKorinte besibini chapter 5 verse 17, ubani kuKristu usisidalwa esitsha, zonke into endala zidlule. So ukuze ufikelele la ndawo ukuthi zonke into endala zidlule, you need to reprogram your mind, ukuthi ingqondo yakho ufunde ukuthi uyicinge ngolunye uhlobo, ibone izinto ngolunye uhlobo, hayi ngokuthi uzibone izinto ngala ndlela ubukade uzibona ngayo before. Bethelele loo nto leyo engqondweni yakho, iza kunceda ebomini bakho ngegama likaYesu. Amen. God bless you. I love you ke noThixo umdali wakho uyakuthanda. For example lena ngiqwayithe wethi I love you ke, omnye wethuku bo hayibo uthi ndiyathanda apha mntakaba, just because igama elithi I love you seyiligama elelaxhatshazwa ngendlela engumangaliso. So in your mind into pop up engqondweni yakho ngoxa uthi umuntu uyakuthanda, ucinga ngomjolo wena, okanye ucinga into yoba hayi noba igay uba ngumuntu okuthatha igay ke lo mfundisi lo utheni wathi uyandithanda ngo. So that is how you reprogrammed, okanye you programmed your mind. So ke you need to reprogram your mind, ufunde ukuthi xa uthi uyandithanda akathethi ukuthi ufuna ujola nami. So uyazifunda ke ngozo zinto ezo reprogram ingqondo yakho. So noba umuntu uyafika ke ngoku exelela ngoluthando bana ndiyakuthanda mntaka wexela ngelithando likaSathana mntakaba lomjolo, wena engqondweni yakho kureprogrameke into yobana umuntu xa uthi uyandithanda uxela ukuthi undithanda ngothando likaKristu Yesu. So akananto ingapha kule nto ayithethayo. So ke it's easy for umceba, hayi nombhuti wami ndiyakuthanda nami, sisi wami ndikuthanda kakhulu nami, ekangaba ndikuthanda mntakaba mani, heyi nyazi ungalifumana noluthando ndinalapha entliziyweni yami likaKristu, ngoba uThixo uva wandithanda, ndigcwele izolo, uvuthe strong ke mntakaba, se uzomnqoba khona ke nalo umntu ke athi afumane uthando likaKristu olugenuine, ayeke le nto yelast yakhe acinga ubana lithando yena, okanye le nto yoba ireprogramme ngolaa hlobo lakhe yakhe ingqondo. So you need to reprogram neengqondo zabanye abantu ke ngenxa yoba wena yakho ingqondo ihlazekile. Amen. So wena ukufuna uzamkelele Yesu empilweni yakho ke mntakaba, ofuna nje kwakho ubuhlobo wakho noThixo, ubumanyo kunye nomdali wakho mntakaba, ubuyisele ekhaya ebukhoneni bukaThixo, ngicela nje wenze lo mthandazo apha emva kwami. Noba uwile mntakaba, ixesha ngolukuthi uzibuyisele nje uYesu. It's your time now ukuthi uzibuyisele kuThixo. Amen. And the time is now. Cela nivalele amehlo akho ke uthe kula mazwi ke emva kwami, egameni kaYesu. Ithi Nkosi uYesu, ndiyakwamkela ebomini bam, ndicela undixolele zonke izono zam nawo onke amatyala am ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yeah, ngizokwenza nomthandazo ngoku, ndithandaze nje phezu kwempilo yakho. Father God, in Jesus mighty name I pray phezu kwempilo yomntwana wakho ngalo mzuzu egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Onke amadimoni atsheleyo ahleliyo Nkosi uJesu kwisoul yalo mntwana wakho, in Jesus mighty name ayatsha enqobeke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Onke amadimoni ahleliyo kwisoul nakwispirit nakwinyama yakhe lo mzimba womntwana wakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha ayatsha enqobeke
ngo right now in Jesus mighty name. Nina madimoni nemimoya kaSathane ndiyanikhalimela ngo phumani nonke kulomzimba egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Nkosi uJesu ndiyathandaza ukuthi umncede kumntwana in Jesus mighty name. Ingqondo yakhe Jehova phila ivuleke ngaligama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndiyakholwa ke mangcwele ukuthi wenze lokho umsebenzi ngokulempilo in Jesus mighty name. Ndiyabule ngegama lika Yesu waseNazaretha. Amen. Uyasaqsikelela ke mnteke ba ufumana inkonzo okufutshane kuyo abantu basindiswayo usindiswe khonza uThixo siyami sobonana nezulwini ngegama lika Yesu. Ungandifollowisha ke apa Facebook nje ubhale pastor bathanda ucwasa kanye PST bathanda ucwasa on Facebook and then on YouTube ubhale bathanda ucwasa. Subscribe man apa la channel yami ka YouTube and ayidinga gqithi lanto liya subscribe pa so that uThixo uzoncede ikhule nala channel yakwa YouTube enyenzayo phaya. So noba udinga ukuthandaziswa kanye udinga uthandazelo kanye nomuntu ogulayo wakho kanye gula wena unganifonela lapho kwezo numbers ozibona apha escreenini ngegama lika Yesu. Thixo ke anisikelele ke egama lika Yesu akusikelele in Jesus name. Amen. Enkosi.